آقای دکتر ویرا کراکروف، آقای دکتر لئونارد والاک، خانم و آقای جمال همدانی، مهمانان محترم، خانم ها و آقایان، خوش آمدید. Dr. Wade Clark Roof, Dr. Leonard Wallach, Dr. and Mrs. Hamdani, honored guests, ladies and gentlemen, welcome. بسیار خوشحالم که توانستم مجدداً به این دانشگاه بیام. اولین باری که من آمدم به این دانشگاه سال 1980 بود که برادر من دانشجوی دوره دکترا در اکونومتری بود و من برای دیدن برادرم آمدم و یه بازدیدی از این دانشگاه کردم. I'm very glad to be in this university for a second time. The first time that I came here was in 1980 when my brother was receiving his PhD degree in econometry from this university. و بعد از اون من دوبار برای سخنرانی در این دانشگاه بودم. خوشحالم که امروز این شانس رو دارم که مجدداً با شما صحبت میکنم. And after that I have been here 2 times for lectures, so I'm very glad to be back again and talk to you. و همچنین بسیار خوشحالم که از امسال مرکز مطالعات ایران شناسی در این شروع به کار کرده و امیدوارم که موفق باشید در برنامه‌های خوبی که در پیش دارید. And also I'm very glad that the Iranian Studies program has started in this university and I wish them success for all the good programs that they have. دوستان ارجمند، مدتی است که در رسانه‌های غربی صحبت از بهار عرب میشه. Dear friends, it's been a while that in the Western media we hear about the Arab Spring. من با این اصطلاح موافق نیستم و فکر میکنم که زوده که ما بگیم بهار آمده. I don't agree with this term and I think it's too early to say that spring is here. برای اینکه کافی نیست که یک دیکتاتور بره، بایستی جاش دموکراسی بره، بایستی دموکراسی به جاش بیاد، ولی اگر قرار بشه یه دیکتاتور جاشو با دیکتاتور دیگه عوض بکنه چیزی تغییر نخواهد کرد. Because it's not enough that a dictator leaves. We have to have democracy instead of dictatorship. If a dictator is replaced by another dictator, nothing much has changed. در سال 1971 مردم ایران انقلاب کردن و یک دیکتاتور رو بیرون کردن، اما متاسفانه دموکراسی جاش نیامد و یک دیکتاتور بدتری اومد، یعنی که یک دیکتاتوری مذهبی اومد سر جاش. In 1979, the people of Iran had a revolution and they got rid of a dictator. However, unfortunately, that dictator was replaced by another dictator. This means that theological or religious dictatorship took over. وقتی صحبت از دموکراسی می‌کنیم، منظور جامعه است که همه افراد برابر هستند و حاکم بر سرنوشت خودشون. When we speak of a democracy, we are thinking about a society where people are all equal and they all have control of their destiny. و طبیعی است که وقتی که صحبت از جامعه می‌کنیم نمی‌توانیم نیمی از افراد جامعه یعنی زنان رو هم فراموش کنیم. And naturally, when we speak about a society, we cannot forget about the women of that society who comprise half of the people of the society. بنابراین یکی از مهمترین نشانه‌های دموکراسی آن است که زنان به حقوق برابر در قانون دسترسی پیدا کنند. Therefore, one of the characteristics of democracy is when women have equal rights in that society. و با این مقدمه من مایلم بگویم ما زمانی میتوانیم از لغت بهار اعراب استفاده بکنیم که زنان اعراب به حقوق برابر دسترسی پیدا کرده باشند. Upon this introduction, we can only use the term Arab Spring
when the Arab women have equal rights. و اما در کشورهایی که قیام مردمی صورت گرفته و دیکتاتورها رو بیرون کردن وضعیت چگونه است؟ And how is the situation in countries where there has been an uprising of people and people have been able to get rid of their dictators? در تونس بعد از استقلال این کشور یعنی از زمان حبیب بورقیبه حکومت سکولار بود. In Tunisia, after its independence, this means from the time of Habib Bourguiba, this country was a secular country. و به نظر می رسید که بعد از رفتن دیکتاتور وضعیت دموکراسی در اونجا بهتر بشه. And it looked like when the dictator left that the situation of democracy would improve there. اما متاسفانه شواهدی هست که نشون میده احتمال اینکه دموکراسی عقب گرد بکنه وجود داره. However, there's indicia that democracy may go backwards there. از جمله در ماه گذشته یکی از شبکه‌های تلویزیونی یک فیلم به نام پرسپولیس رو نشون دادن و این باعث شد عده‌ای از افراد متعصب رادیکال حمله کنند چند شب و حتی کار به خشونت کشید و تعدادی زخمی شدند. For example, one of the channels, the television channels, showed a film called Persepolis in Tunisia, and unfortunately this resulted in the radicals and the prejudiced people attacking other people, and a number of people have been injured as a result of the attacks. و خشونت انقدر بالا گرفت که مدیر شبکه مجبور شد 2 بار معذرت بخواد از مردم که چرا این فیلم رو پخش کرده. And the violence took up until the director of the channel had to apologize to people for having shown this film. پرسپولیس یک فیلمی است که به هیچ وجه جنبه ضد مذهبی نداره و در چندین جشنواره بین‌المللی هم برنده جوایزی شده. Persepolis is a film that is not anti-religious, and it has received several prizes in different festivals, film festivals. و متاسفانه نظایر یک چنین وقایعی باز هم در تونس دیده شده. And unfortunately, the same kind of events have happened in Tunisia. امروز رأیگیری هست برای انتخابات مجلسی که قرار قانون اساسی جدید رو در تونس بنویسه و نمایندگان رو انتخاب بکنه. Today there's voting in Tunisia for a parliament that's going to write the new constitution of Tunisia and elect representatives. و من امیدوارم که کسانی که انتخاب می شوند اعتقاد راسخ به آزادی داشته باشند. And I hope those who are elected do believe in freedom. در مصر تقریباً از 15 سال قبل بنیادگرایی بین مردم رو به افزایش گذاشت. In Egypt, approximately 15 years ago, fundamentalism started among people. و الان گروه‌های اسلامی رادیکال با ائتلاف با یکدیگر سعی می‌کنن که انتخابات رو که در آینده نزدیک برگزار میشه ببرن و حکومت رو در دست بگیرن. And now Islamic groups try to build a coalition to win the elections and come to power. این گروه‌ها معتقدند که چون حسنی مبارک مورد حمایت غرب بوده،
قوانین غربی رو به مصر آورده. بنابراین حالا که در اثر مبارزات مردم دیکتاتور ساقط شده، قوانینش هم بایستی کاملا عوض بشه و به جاش قوانین شریعت بیاد. These groups believe that Hosni Mubarak was pro-Western and he was supported by the West. Therefore, he brought Western laws to their country. Now that he's gone, the laws should be changed too, and Islamic laws should replace them. و متاسفانه اسلامی که بنیادگراها تفسیر میکنند مخالف حقوق زنه. And unfortunately, Islam, as interpreted by the fundamentalists, is in opposition to women's rights. در میدان التحریر قاهره وقتی تعدادی از زنها رفتند و اعتراض کردند، ارتش دستور داد که از اونها معاینه بکارت بشود برای اینکه ثابت بکنه کسانی که مخالف حکومت هستند عده‌ای تن فروشند. When women in Egypt went to the Tahrir Square to state their opposition to the government ordered that they undergo a virginity test. This was to prove that women who were there opposing were prostitutes, were people who sold their bodies. در لیبی تازه دیکتاتور کشته شده که البته من شخصاً امیدوار بودم زنده دستگیر بشه تا این رو در دادگاه بین‌المللی محاکمش بکنن و معلوم بشه که طی این 42 سال چه جنایاتی مرتکب شده. In Libya, the dictator has been killed recently. Of course, I wished that he would have been arrested alive and taken to the International Criminal Court so that he could be held accountable for all the crimes that he had committed during the 42 years. و حکومت لیبی بعد از دیکتاتوری تازه اعلام موجودیت کرده و هنوز زوده که ما بخوایم قضاوت بکنیم که آیا وضعیت زنان بهتر خواهد شد یا نه. The government of Libya after dictatorship has just announced its existence, and it's too early to judge whether the situation of women will improve or not. در کشورهای دیگه مثل سوریه، یمن، بحرین اینها مبارزه ادامه داره. In other countries like Syria, Yemen, and Bahrain, the uprising is still going on. و اما برای اینکه وضعیت زنان عرب بهتر بشه اونها چه راه حلی ارائه میکنند؟ But what is the solution to improve the situation of Arab women? راه حل اونها همان راه حلی است که زنان ایران سالهاست به دنبالشن و او رو ارائه میکنن. Their solution is the same solution that women of Iran have been pursuing for years. اینها معتقدند که دین بایستی از حکومت جدا بشود تا اینکه دولت مردان از عقاید مذهبی مردم نتوانند سوء استفاده کنند. They believe that religion and government should be separated so that the people in power cannot abuse the emotions of the people. من چند نمونه از قوانین تبعیض‌آمیز و ضد زن که در ایران بعد از انقلاب اسلامی در سال 1979 تصویب شد براتون میگم. I will give you a few examples of discriminatory and misogynistic laws that were passed after the Islamic Revolution in 1979 in Iran. به موجب قانون ارزش جان زن نیمی از ارزش جان مرده، یعنی اگه زن و مردی با هم برن تو خیابون در سر تصادف اتومبیل زخمی بشن، خسارتی که به زن میدن نصف رقمی است که به مرد تعلق میگیره.
Pursuant to the laws in Iran, the damages paid to women are half of that paid to a man. This means that if a woman and a man go on the street and they get involved in an accident, the compensation paid to the woman would be half of that paid to the man. شهادت دو زن معادل با شهادت یک مرد در دادگاه. Testimony of two women in court equals testimony of one man. یک مرد میتواند 4 همسر بگیرد بدون عذر موجه زنش رو طلاق بده، اما طلاق گرفتن برای زن بسیار دشواره. A man can marry 4 wives, divorce his wife as he pleases, but divorce is very difficult for women. این قوانین در جامعه‌ای اجرا میشه که بیش از 65% از دانشجویان دانشگاه‌هاش دخترند. These laws are enforced in a country where over 65% of its university students are female. بسیاری از استادای دانشگاه‌های ما زنن. Numerous of our university professors are women. و هر وقت زنان ایران به این قوانین تبعیض‌آمیز اعتراض می‌کنند، از حکومت جواب می‌شنوند که این قوانین شریعت است و غیر قابل تغییر. But when the women of Iran state their opposition to these laws, what they hear from the government is that these laws are religious laws and cannot be changed. و حالا اینکه این حرف درست نیست، اینها تفسیر غلط است از اسلام. Whereas this is not a correct statement. This is a wrong interpretation of Islam. و به همین دلیل حتی تعدادی از روحانیون ایرانی با این قوانین مخالف هستند و میگن این قوانین بایستی عوض بشه. And this is why even many of the clergy in Iran oppose these laws and believe that they have to be changed. اما چون در قدرت سیاسی نیستند، حکومت حرف اونها رو گوش نمیکنه. But since they're not in political power, the government does not listen to them. و من در اینجا حرف یکی از روحانیون بلند مرتبه ایرانی یعنی آیت الله منتظری رو بازگو میکنم که گفت این حکومت نه اسلامیه و نه جمهوری. And I want to again state the words of one of our great Ayatollahs, Ayatollah Montazeri, who said this government is neither Islamic nor republic. بنابراین زنان عرب هم مثل زنان ایران خط بطلان روی اسلام نمیکشن و اسلام رو نادیده نمیگیرن، بلکه تفسیری از اسلام ارائه میدهند که به برابری انسانها اعتقاد داشته باشه. Therefore, Arab women, like Iranian women, are not going to draw a line and cancel religion or forget about religion, but they want an interpretation of a religion which believes in equal rights. اینها معتقدند که قوانین شریعت 2 دسته هستند. They believe that the religious laws are divided into 2 groups. دسته اول قوانینی است که رابطه یک مسلمان رو با خداوند تنظیم میکنه. The first group of laws or category of laws is the laws regarding the relations of human beings or Muslims with God. مثل نماز خوندن، عبادت کردن و روزه گرفتن. Like praying and fasting. این قوانین غیر قابل تغییر هستند و اگر کسی خودش رو مسلمان میدونه این قوانین رو باید همونطور اجرا بکنه که گفته شده از روز اول. These laws cannot be changed, and if one believes that one's a Muslim, they have to enforce them as they have been set. اما هیچ حکومتی و هیچ فردی حق ندارد کسی رو مؤاخذه بکند که چرا این قوانین رو اجرا نمیکنه، مثلا نماز نمیخونه. But no individual or no government has the right to ask people why they don't say their prayers or why they don't enforce these laws as they have been set.
درست مثل کلیسا رفتن مسیحیان که اگر کسی خودش رو مسیحی میدونه روز یکشنبه میره کلیسا و اگر کسی نرفت کسی حق مؤاخذه نداره. It's like going to church by the Christians. People who are Christians may want to go to church on Sundays, but if they don't want to go or if they don't go, no one has the right to ask them why. و دسته دوم قوانین شریعت قوانینی است که روابط افراد رو در اجتماع تنظیم میکنه، مانند قانون خانواده یا قانون ارث یا اینکه قوانین جزایی. And the second category of religious laws are laws that pertain to people's relations in a society. This is like family laws, inheritance laws, or criminal laws. این قوانین چون برای تنظیم روابط افراد در اجتماع آمده، بر حسب زمان و مکان قابل تغییره، فقط بایستی روح کلی قانون رو حفظ کرد. Since these laws pertain to the relations of people in a society, they can be changed. However, the spirit of the law has to be kept. به عنوان مثال در قرآن آمده که دست دزد رو بایستی قطع کرد. روح کلی این قانون این است که دزدی بده. For example, it's in the Quran that the hand of a thief can be cut off. What the spirit of this law is that thievery or stealing is bad. اما این که مجازات دزد چه باشد این تابع عرف زمان و مکانه. But what the punishment of a thief should be depends on the custom and on the culture of the time. 14 قرن قبل دزدان رو همه جای دنیا همینطور مجازات میکردن و گاهی اوقات اونها رو زنده زنده هم میسوزوندن یا میکشتن. 14 centuries ago, thieves received the same kind of punishment all over the world. Sometimes they were even burnt to death. اما الان نوع مجازات عوض شده، زندان داریم، بنابراین ما دیگه نبایستی دست دزد رو قطع بکنیم، بلکه بایستی براش مجازات حبس تعیین بشه. But at this time we have prisons. We shouldn't cut the hands of thieves off. We should put them in prison. یا مثال دیگر در مورد ارث زنان است که در قرآن هست که ارث زن نصف ارث مرده. Or the other example is inheritance of women, which is half of that of men in the Quran. 14 قرن قبل مردان مولد ثروت بودند. ثروت خانواده ناشی از عملکرد مردان بودند و زنها غالباً مصرف کننده. 14 centuries ago, it were men who produced wealth. They produced the wealth of the family, and women were usually consumers. بنابراین در یک چنین شرایطی خیلی طبیعی بود که ارث زن کمتر از ارث مرد باشه. Under these conditions, naturally, the inheritance of women would be less than a man. اما ما الان در شرایطی هستیم که همه زنها کار میکنن و مولد ثروت هستن. دیگه عادلانه نیست که ارث زن نیمی از ارث مرد باشه. But now we're living in conditions where women work and they produce as much wealth as men do. So it's not justifiable that they inherit half of that of men. زیرا که اساس دین اسلام بر برابریه و بارها در قرآن این مسئله تاکید شده که محترمترین افراد نزد خداوند پرهیزکارترین اونها هستند و نه مردها. And since equality has been recognized in Islam as the most important characteristic, and it has always been said that people who are the most pious are the best people. It has never been said that men take priority or are recognized as better. بنابراین این زنها با چنین استدلالی
ضمن اینکه اعلام میکنن مسلمان هستند ولی کن خواهان برابری کامل حقوق هم هستند. Therefore, these women state that although they're Muslims, but they want full equal rights. و برای اینکه حکومت‌ها از مذهب مردم سوء استفاده نکنند خواهان جدایی دین از حکومت هستند. And since they don't want governments to abuse religion, they want a separation of government and religion. زنان و مردان روشنفکر مسلمان انتظار دارند که صدای اونها رو در غرب شنیده بشه. Women and men, intellectual and modern women and men of Islamic origin, expect that their voice be brought to the Western societies. مخصوصاً این توقع رو از دانشگاه‌ها دارن که کتاب‌های اونها رو ترجمه کنید، اونها رو دعوت کنید به سمینارها، حرف‌های اونها رو بشنوید. They specifically expect universities to translate their books, to invite them, to have them lecture, invite them to seminars, and listen to what they have to say. مسلمانان مدرن رو خصوصاً در دوران انتقال قدرت سیاسی مثل زمانی که الان تونس و الجزیره و تونس و مصر و لیبی هست کمک کنید برای اینکه اگر بنیادگراها به قدرت برسند اون وقت دیگه کار سخت‌تر میشه. It's important to help the modern Islamists during transitional governments. Don't let the fundamentalists take over because then things would be very difficult. صدای مسلمانان مدرن رو به گوش جوامع غربی برسانید. Bring the voices of modern Muslims to Western societies. و بدین طریق یخ موجود در بین روابط انسانی در غرب رو آب کنید و دلها رو به هم نزدیکتر کنید. This way we can break the ice that exists in relation to human relations in the West, and we can bring hearts together. علم روانشناسی میگوید وقتی ما چیزی رو نمیشناسیم از او میترسیم و وقتی که از چیزی ترسیدیم آرامشمون به هم میخوره. Psychology tells us about the fear of the unknown, that we fear what we don't know about, and once we fear, then we lose our calm. و وقتی که آرامش ما به هم خورد از چیزی که باعث به هم زدن آرامش ما میشه متنفر میشیم. And when we lose our calm, we hate what has created this to us. بنابراین بهترین راه برای کاهش تنش بین مسلمان ها و جوامع غربی این است که اسلام مدرن رو بشناسید. Therefore, the best way to reduce tension is to understand modern Islam. و بدین طریق آرامش هم در غرب و هم در کشورهای اسلامی برخواهد گشت. And this way we can bring calm to the West and to Islamic countries. ما در عصر جهانی شدن به سر میبریم اما به نظر میرسه که فقط تجارته که داره جهانی میشه. We live in the reign of globalization, but it looks like it's only commerce that's being globalized. جهانی شدن زمانی مفیده که بتواند از تنش‌های موجود در جهان بکاهه و فاصله ها رو کم کنه. Globalization can be useful when we can reduce the tensions and when we can close the gaps. و الان زمانی است که بایستی فاصله ها رو کاهش بدیم و همدیگر نزدیک بشیم. And now is the time to reduce the gaps and get closer. من میدانم در شرایط سخت امروز حرفای من مانند یک رویا میماند. I know that under the very difficult conditions of today, my words
seem like a dream. اما فراموش نکنیم که بسیاری از دستاوردهای بشریت با رویا آغاز شد. But let's not forget that most of the achievements of humanity started in dreams. وظیفه ما اینجا و امروز این است که رویاوار بیاندیشیم ولی واقع بینانه عمل کنیم. Our duty here is to have dreams, but to practice reality. باشد که جهان را بهتر از آنچه که از پدرانمان تحویل گرفتیم تحویل نسل آینده بدهیم. So that we can give a better world to the next generation, better than the one that we received from our fathers. با امید آن روز. With the hope that that day comes. In what Muslim country or countries do women have equal rights as men? And how have those countries achieved this equality? من باید بگم که تقریبا زنان در هر جای جهان که هستند متاسفانه تحت تبعیض و ستمند. I have to say that unfortunately women, regardless of where they are in the world, are under discrimination and oppression. در بعضی از کشورها مثل کشور شما قانون حقوق برابر برای زن و مرد میشناسه، اما زنها امکان استفاده از حقوق رو کمتر پیدا میکنند. In some countries, like your country, the laws recognize equal rights for women and men, but women are not able to benefit of those equal rights. به همین دلیل که میبینید که اکثرا رؤسای احزاب سیاسی یا شرکت‌های بزرگ، رؤسای بانک‌ها، اینا اکثرا مردن و زنها خیلی کم هستن، یا اینکه در کابینه ببینید تعداد زنها چقدر کمتر از مردانه. This is why when you look at the CEOs, when you look at corporations, banks, and any major position, when you look at the government, in the administration, you see that the number of women is much less than the number of men. در برخی از کشورها مانند ایران قانون به زن ستم میکنه، یعنی اساساً حقوق برابر در قانون زنها ندارند. In some countries like Iran, it's the law that oppresses women. This means that women do not have equal rights recognized in laws. در کشورهای اسلامی وضعیت زنان همه یکسان نیست. بعضی جاها بهتره، بعضی جاها بدتر. But the plight of women in Islamic countries are not all the same. Some countries are worse, some are better. مثلا در کشور عربستان سعودی زنها نمیتونن رانندگی اتومبیل داشته باشن و بعد در اثر فشار غرب تازگی ها اجازه داده شده که زنها در انتخابات شرکت کنند، که البته باید بگم که اساسا اونجا انتخابات ندارن. In some countries like Saudi Arabia, women cannot even drive their automobiles. Recently, as a result of the pressure of the West, women have been given the right to vote, but I have to inform you that there are no elections there. اما در کشور دیگری مانند اندونزی که بیشترین تعداد مسلمان ها در اونجاست، یعنی بیش از 200 میلیون مسلمان تو اندونزی هست، از حدود 24-25 سال قبل اینا رئیس جمهور زن داشتن. But in a country like Indonesia, which has the most number of Muslims, the population of Indonesia is over 200 million, from 24-25 years ago, they have had women presidents. یا در پاکستان و بنگلادش ما رئیس جمهور و نخست وزیر زن داشتیم. Or in Pakistan and in Bangladesh, they have been women prime ministers and presidents. بنابراین موقعیت زنان در کشورهای اسلامی یکسان نیست، اما همه جا تحت ستمند. Therefore, the status of women is not the same in all Islamic countries, but women are under oppression all over. I would like to hear her opinion on the government of Turkey, since it's often being held up as sort of the best
bet or for a successful Islamic country that can work with the West. So I'd like her opinion on that. دولت ترکیه یه مقدار از دولت‌های شبیه ایران یا عربستان بهتره البته. The government of Turkey is, of course, a little better than the governments of Iran or Saudi Arabia. و از برخی از کشورها مثل سوریه از جهت دموکراسی پیشرفته تره. And if compared to Syria, as far as democracy is concerned, it's in a better situation. اما یک حکومت بدون نقص هم نیست. But it's not a perfect government. من نمیتونم فراموش کنم رفتاری که با کردها میکنن. I cannot forget their behavior with the Kurds. من یک دوست صمیمی دارم به نام لیلا زانا که سالها در زندان ترکیه بود و همه شما یعنی کسانی که با آزادی و دموکراسی آشنایی دارن نام لیلا زانا رو میشناسن. I have a friend named Leila Zana, and I think that all of the people who are familiar with democracy know her name. She has been in prison for years. I was hoping you could comment on why you think Iran sought membership on the Commission of the Status of Women in the United Nations, and what are the implications of their membership? دولت ایران خیلی سعی کرد که عضو سازمان زنان سازمان ملل بشه. The government of Iran tried hard to become a part of the UN Women of the United Nations. اما به علت اعتراضات زنان ایران خوشبختانه موفق نشد که وارد این سازمان بشه. But due to the objections of the women in Iran, fortunately, it didn't get into that. و دولت ایران عضو این سازمان نیست. And the government of Iran is not part of the UN Women. There's a UN Board of Women, and then there's a Commission on the Status of Women, and I believe they are members of that commission. That's what I'm telling you. دولت ایران عضو نشد. The دولت ایران خودش رو کاندید کرده بود. The government of Iran had nominated itself. و میدونید که عضویت در اونجا بر حسب موقعیت جغرافیایی کشورها مناطق جغرافیایی سهمیه دارند. And you know that there are quotas for different regions, geographical regions. از منطقه آسیا که دولت ایران هم جزو اون بود قرار بود 10 کشور عضو بشن. From the region of Asia, where Iran is located as well, there were 10 members to be elected. زنان ایران با کشور تیمور شرقی تماس گرفتند و خوشبختانه رئیس جمهور اونجا که برنده جایزه صلح نوبل هم سالها قبل بود قبول کرد. اونم اومد درخواست عضویت در این سازمان رو داد. موقع رأیگیری 11 تا عضو از آسیا بودن که بعد 10 نفر انتخاب می شدن، بعد 10 کشور انتخاب می شدن و خوشبختانه ایران شد 11می و پشت در ماند. The women of Iran contacted the president of East Timor, and East Timor was in the same region, and they asked him to nominate himself and the country to nominate itself. And fortunately, there were 11 nominations and room for 10 members, so East Timor was elected. For non-Islamic women living in Arab nations, how have the religious laws played out in their lives, and what are their views on religious laws being enforced?
متاسفانه زنان غیر مسلمانی که در کشورهای اسلامی زندگی میکنن وضعیت اونا هم مانند زنان مسلمان تبعیض‌آمیز و بده. Unfortunately, the non-Muslim women who live in Islamic countries have a discriminatory and bad situation. به عنوان مثال در ایران هر زنی که زندگی میکنه چه مسلمان چه غیر مسلمان چه ایرانی چه غیر ایرانی بایستی حجاب داشته باشه. For example, any woman who lives in Iran, being Iranian or non-Iranian, Muslim or non-Muslim, has to observe the hijab or the covering of the head. و اگر زنی حجاب نداشته باشه مرتکب جرم شده. به عنوان مثال اگر من با این لباس در ایران بروم چون روسری ندارم مرتکب جرم شدم، مجازات من 80 ضرب شلاقه. And any woman who does not observe the hijab has committed a crime in Iran. This means that if me, for example, the way I'm dressed now, go on a street in Iran, I have committed a crime because I'm not wearing a scarf or a hijab to cover my head. And the punishment for that is 80 lashes of flogging. و این مجازات در مورد زنان غیر مسلمان که حجاب اصولا برای اونها واجب نیست هم اجرا میشه. And this punishment is enforced when it comes to non-Muslim women who do not even religiously have to wear a hijab. I'm from Saudi Arabia, and I just wanted to say that true women now do get an opportunity to vote, but that's due to local pressures from inside. This is the efforts of women in Saudi Arabia and not from Western pressures. And we do have municipal elections, and that's what we have. من کاملا با شما موافقم. علت این که گفتم که در عربستان انتخابات نیست برای اینکه انتخابات اونجا پارلمانی نیست و انتخابات در یک سطح بسیار محدودی صورت میگیره. I agree with you. The reason that I said that there are no elections in Saudi Arabia was the parliamentary elections because there is no parliament. I know that at a limited level there are elections. در اینکه زنان عربستان سعودی مبارزه میکنند برای احقاق حقوقشون شما درست میگید و من به اونها احترام میگذارم. You're right that women of Saudi Arabia are fighting for their rights and I do respect them. یکی از کارهای مفیدی که زنان عربستان سعودی کردن این است که دائما در جهان صحبت از این کردن که هیچ حقی ندارند و باعث شدن که فشار بین المللی بر عربستان زیاد شود. One of the most important things that women in Saudi Arabia did was that they brought their voices to the world and told the world that they don't have rights in Saudi Arabia, and that is why they informed the West and the world to put pressure on the government. پس در حقیقت آفرین بر شما زنان عرب که توانستید توجه جهان بین المللی رو جلب بکنید. So in reality, I want to applaud the Arab women, you Arab women, who were able to get the attention of the international community. Hello. I was wondering if you were going to work on women's projects in Afghanistan, what would be some of the projects you would suggest or promote there? متاسفانه در افغانستان اونطوری که انتظار میرفت حقوق زن ترقی نکرد. Unfortunately, women's rights were not progressed as much as we expected it to. من یادم میاد چند سال قبل وقتی که یک زن که نماینده پارلمان بود در پارلمان انتقاد کرد از عملکرد حکومت، بقیه نمایندگان اون از مجلس بیرونش کردن. I remember a few years ago when a female representative criticized the government in the parliament, the other representatives threw her out.
با وجود اینکه در قانون اساسی افغانستان برای زنان در پارلمان اساساً سهمیه قائل شدن برای اینکه بتونن وضعیت زن رو بهتر بکنن. Although in the constitution of Afghanistan there is a quota for women to be elected to the parliament so that the plight of women would improve. اما متاسفانه نفوذ طالبان اونقدر زیاده که زنها در حقیقت به اون پیشرفتی که انتظار میرفت نائل نشدن. However, unfortunately, the influence of the Taliban is such that women have not achieved what we expected them to. طالبان مدارس دخترانه زیادی رو آتش زد. The Taliban have set fire to many girls' schools. و من متاسفم اگر بعد از این همه فجایعی که اتفاق افتاد بخواهند 2 مرتبه با طالبان سر میز مذاکره بنشینند و یک بار دیگر قانوناً حق زن رو در افغانستان پایمال کنند. And I'm very sorry if this happens that the Taliban are negotiated with and for a second time legally the rights of women are waived. What can we do? What should we do? What must we do as individuals around the world to help this cause, to help with the efforts to not allow Iranian women, Muslim women, women in the Middle East to be forgotten and to help with the efforts to bring the world to equality? What should we do? دختر عزیزم خیلی از احساسات شما ممنونم. My dear daughter, thank you very much for your emotions. مهمترین وظیفه ما که خارج از ایران هستیم این است که بلندگو و صدای مردمی باشیم که در ایرانن و به علت سانسور صداشون به مردم جهان نمیرسه. The most important thing that we can do, we who are outside of Iran, is to be the voice of the people of Iran who, due to censorship, cannot bring their voices to the rest of the world. و این همون چیزی است که حکومت سعی میکنه اتفاق نیفته. یعنی اونا هر کاری که در داخل کشور میکنن به هیچ وجه مایل نیستن که دنیا از اون کارا خبردار بشه. And this is what the government is doing. They want to do whatever they want to do, and they don't want the world to know about what they do in the country. چون اینجا دانشگاه است، اجازه بدید چند حادثه‌ای که در 2 سال گذشته برای دانشگاه‌های ایران اتفاق افتاد براتون بگم. Since we're at a university, I want to talk to you about a few things that happened for students in Iran. به دنبال انتخابات ریاست جمهوری در جون 2009 میلیون‌ها مردم اعتراض کردند و گفتند که تقلب شده. Pursuant to the 2009 presidential elections in Iran, millions of people objected and said that there were false results. در بین افرادی که اعتراض می‌کردند تعدادی دانشجویان بودند. Of course, there were numerous students among them. و به همین دلیل پلیس ساعت 3 بعد از نیمه شب زمانی که همه بچه‌ها خواب بودند حمله کرد به خوابگاه دانشگاه تهران. در اثر گلوله 5 دانشجو کشته و تعداد زیادی زخمی شدند. And this is why the police at 3 a.m. raided the dormitory of the university students at Tehran University and shot them, and 5 students were injured. فیلم ها و عکسایی که پلیس حمله کرده هست و از پلیس شکایت کردند به خاطر این کار غیرقانونیش. There are films and pictures of the police raiding the dormitory, and there have been complaints placed because of the behavior of the police. متاسفانه هیچ کس محکوم نشد، اما در عوض کسانی که شکایت کرده بودند به عنوان شرکت در تجمعات غیرقانونی خودشون رفتن زندان. Unfortunately, no one was convicted. However, the people who had gathered there were convicted on the basis of wrongful association. یا
یک دانشجوی فوق لیسانس به نام پیمان عارف 2 سال زندان محکوم شده بود که 2 سالش تموم شد. بعد وقتی که از زندان میخواست بیاد بیرون 70 ضربه شلاق هم بهش زدن و پشتش زخمی شد. عکساش هم در اینترنت هست، برای اینکه میگفتن تو به رئیس جمهور توهین کرده ای. Or a graduate student who named Peyman Aref, who was among them, received a 2-year imprisonment. When he concluded his imprisonment and wanted to leave prison, he received 70 lashes of flogging and on his back, which then infected. The reason for that was that he had insulted the president. در حال حاضر که با شما صحبت میکنم بیش از 100 دانشجو متاسفانه در زندان داریم. At this time that I'm talking to you, unfortunately, we have over 100 students in prison. اما خیال نکنید فقط دانشجو زندانن، استادان هم بی‌نصیب نموندن. تعدادی استاد هم در زندان داریم. But don't think it's only students who are in prison. The professors are in prison too. We have a few professors who are in prison. و این وظیفه من و شما ایرانی است که با ذکر این موارد به دنیا نشون بدیم که در ایران چه میگذره و مردم چگونه دارن برای دموکراسی فعالیت میکنن. And it's our duty, mine and yours, to tell the world what goes on in Iran and how people are fighting for democracy. What is the situation for women's health care in Arab and Islamic countries? زنان جزئی از اجتماع هستند، بنابراین اجازه بدید که ما راجع به وضعیت بهداشتی این اجتماع صحبت کنیم. Women are part of the society, so let me talk about the health care in the society in general. در ایران و کشورهای عرب اینها کشورهای ثروتمندی هستن برای اینکه اغلبشون نفت دارن. Iran and many Arab countries are wealthy countries because they have oil. اما منافع ملی صرف مردم نمیشه، بنابراین بهداشت زیاد پیشرفته نیست. But national profits are not spent on the people. That's why healthcare is not very progressive. و مردم از بهداشت یعنی بیمه بهداشتی برخوردارن ولی کن بیمهشون خیلی کمه، یعنی کامل نیست. People do have health insurance, but it's not complete. اما اجازه بدید بگم از کشور شما بهتره. But let me say it's better than your country. خیلی ممنونم، سوال خوبی کردید. This was a very good question. Thank you. ریشه تمام نابرابری ها فرهنگ پدرسالاره. The root of all inequalities is the patriarchal culture. و وقتی که من میگم فرهنگ پدرسالار منظورم جنس مذکر نیست، بلکه اشاره من به فرهنگ غلطی است که برابری انسانها را قبول نداره. And when I speak of patriarchal culture, I'm not talking about the male gender. I'm talking about a wrong culture which does not believe in equality of human beings. این فرهنگ غلط از هر چیزی برای توجیه خودش استفاده میکنه، از جمله از مذهب هم برای توجیه خودش سوء استفاده میکنه. This wrong culture uses everything for its justification. For example, it uses religion for its justification. و مذهب رو طوری تفسیر میکنه که منافع این فرهنگ رو توجیه بکنه. And interprets religion so that the interests of this culture are supported, are protected. زنان هرچند قربانیان این فرهنگ غلط هستند، اما متاسفانه حامل و انتقال دهنده این فرهنگ هم هستند. Although women are victims of this wrong culture, but sometimes they transfer it too.
فراموش نکنیم که هر مرد زورگویی بالاخره در دامن یک زن یعنی مادر پرورش یافته. Let's not forget that all men have been raised by women and all men who put pressure on women. بنابراین من فرهنگ پدرسالار رو تشبیه می کنم به بیماری هموفیلی. This is why I think of the patriarchal culture like the hemophilia disease. این بیماری یک بیماری ژنتیکیه که در اثر یک زخم کوچک خونریزی زیادی ایجاد میشه. This is a genetic disease where for a small cut there will be a lot of bleeding. زنها به این بیماری مبتلا نمیشن ولی کن انتقال دهنده این ژن هستند به فرزند پسرشون. Women do not get this disease, but they do transfer this gene to their sons. اون چه که مهمه این است که ما زنها رو با اشکال مختلف عملکرد این فرهنگ غلط آشنا بکنیم تا بتوانند با اون مبارزه کنند. What counts is to inform women, to let them know the different aspects of this wrong culture so that they can fight it. در ایران مبارزه فمینیستی مدت هاست شروع شده. In Iran, the feminist struggle has been going on for a while. خوشبختانه مردان نه تنها در مقابل فمینیسم نیستند بلکه در کنار زنها ایستادن و در مبارزه اونها شریکند. Fortunately, men not only do not oppose women, but they are in support of them and they go with them. من خودم چندین موکل مرد داشتم که به علت شرکت در تجمعات اعتراضی که زنها تشکیل داده بودند به زندان افتادند و من از اونها داشتم دفاع میکردم. I have had many clients myself who participated in the demonstrations of women who were fighting their rights, and I have defended them in court. اما علتی که مردان ایرانی از جنبش فمینیستی حمایت میکنند این است که میدانند دموکراسی و حقوق زن دو کفه یک ترازوست. But the reason that men in Iran support feminism is that they know that democracy and women's rights are two plates of the same scale. و پیروزی زنان مقدمه دموکراسی واقعی در هر کشوری است. And victory of women is the introduction to real democracy in any country. اونا میدونن که بالاخره دموکراسی با دستان توانای زن ایرانی به ایران خواهد آمد. They know that finally democracy will be brought to Iran with the hands of the powerful women of Iran.